My project Pedair Afon Life cyfoeth naturiol Cymru yn gweithio gyda'r ganolfan ymchwil amaethyddiaeth sydd ar gampws gallu air gerllandeilo I osod mwy o gorsafoedd tywydd ar ffermydd yn algylch y Pedair Afon, y teifi, tywi, cleddau ac wisg. Mae dŵr Cymru wedi ariannu rhannau o'r gwaith hyn. Mae'r orsaf dywydd yn cael ei pweru gan y hail. Mae ganddi sensors sy'n mesur tymheredd yr air, tymheredd y ddeiar, cyflymder y gwynt a glawiad. Gallwch lawlwytho'r app i'ch ffôn symudol ac yna mae'n defnyddio data I ddyparu system o goliadau traffic I ddweud wrthoch pryd allai fod yn amser gorau a'r amser gweithiau I gwasgaru moetholion. Mae'r data a'r wybodaeth hon yn cefnogi'r broses o wneud penderfyniadau gan helpu ffermwyr I addasu I ymodau tywydd eithafol ac ar yr un pryd amddiffyn eu bywoliaeth a'r amgylchedd naturiol. I ddarganfod mwy ac I lawr lwytho'r app, gallwch chwilio app Tywydd Tywi ar-lein.